Бүлүү улууһа хомуһу инники күөҥҥэ тутар, киэҥник тарҕатар оройуонунан биллэр. Бу күннэргэ хомуска былыргылыы сыыйа тардан оонньооччулартан биирдэстэрэ Христина Таскина 15 уонна хомус ууһа Иван Захаров Кыладьы Уус 95 саастарын бэлиэтиир саха хомуһун үгэстэрин үйэтитии диэн икки күннээх улахан тэрээһиннэр буолан аастылар. Сиһилии Анна Васильева. Бүлүү маастардара чахчыта айылҕаттан ананан кэлбит дьон буоллахтара. Биир оннук Иван Захаров Кыладьы Уус республикаҕа аан бастакыннан тимирдээх алтан булкааһыгын булан, буор киэпкэ хомуһу кутан таһаарар албаһы булбута. Көҥүл өттүнэн бэйэтэ баҕатынан үрдээх оскуола арыйан хомус устарын элбэппит киһинэн ааҕабын мин. Онно ону үрдээн сыаналыыбын. Бары даҕаны тоҕо диэххэ бу Бүлүү Бүлүү оройуонугар уустар элбээбиттэригэр кини улахан көмөлөөх. Хомуһунан эрэ буолбакка кини ювелирнай дьыаланы эмиэ дьарыктанар этэ. Үрүҥ көмүскэ үлэлиир, кутаар, холобур, ити хомуһу кутан оҥоһуу кини ити хайысхата буолар. Кини оннук бастаан оҥорбута. Уонна ити хомустарын кини көмүһүнэн туохтаан онно портреттары оҥорон, кыыллар-үөллэр туохтара, образтара баар. Инньэ ити саҥа сүүрээни киллэрбит ити чааһыгар. Сыыйа тардыны баһылаабыт Христина Федотовна Таскина аа-дьуо бэйэтэ хоһуйан, аргыый сыыйа хардары-таары иккилии охсууннан тардар этэ. Кини тардарын киһи олох кыайан үтүктүбэт диэн билэр дьон ахталлар. Билигин оттон бу уже сайдан, күүһүрэн, методика, саҥа направление медицинаҕа буолан киирдэ, органотерапия диэн. Хомус охсуутугар даҕаны, тардыытыгар даҕаны хайдах сыыйа хайдан иһэллэрин итиэннэ салгыы хайдах дьылҕаланыахтаахтарын туһунан кэпсэтии саҕаланна. Биһиги эбэлэрбит сылаас ытыстарын иһигэр уктан, хомус барахсаны тыыннаах аҕаллылар. Онон билиҥҥи саха хомуһун музыката киһи аймах бүттүүн культуратын феномена, хомус тардыыта өссө киэҥник тарҕанарыгар, сайдарыгар бөҕө тирэх, үтүө холобур буолар дьылҕаланна. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Мэҥкээров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.